Widder un schön, dass du do satst zu Icarus. Ja, mir starten mal do durch, wo mir gestern aufgehört haben. Nehmen mir do e bissel Alu raus. Machen mir hier el Pfeilus. Jawollo. So. Jetzt fehlt uns das Kupfer aa schon, aber das haben mir ja schon mitgenommen. Genau. So, die tun mir mal um do. Bam, bam, bam. Bam, steady, bam. Die Seile tun mir mal do rein. Sticks können mir aa do wieder rein tun. Sauerstoff kommt do rein. Okay. Dann, wie spät is jetzt? 18:28. Dann gehen mir sleepen hier. Und dann gehen mir hinauf ins Schneegebiet, wenn's wieder aufhört. Und wenn das Tageslicht wieder an einem Spot ist, wo man's brauchen kann. Okay. Wie schaut's aus? Das haben mir, das haben mir. Do können mir schauen, ob mir do auf der anderen Seit aa noch e Ding haben. Mich darf's gar nicht wundern, wenn mir do aa hätten. Aber vielleicht haben mir's einfach bloß nicht gefunden gehabt oder so. Do is keini. Do jetzt einfach nur wegen Xolix erst mal schauen, bis der Tag anbricht. Ja. Okay. Do is nix. Baron. Well, well, well. So. Da vorne ist anscheinend irgendwo eine Höhle. Mal kurz Licht aus. Oder ist das da? Nee, muss e Höhle sei. Huh. Wo bin denn ich do jetzt? Ah, ich weiß, wo mir san. Ah. Jetzt weiß ich, wo mir san. Oh, das is schon ganz lang her, dass mir do mal waren. Das is schon ganz lang her. Dass der do überhaupt so rumsteht. Do waren mir, glaub ich, noch nie herinnen. Glaub ich. Aber das sehen mir jetzt gleich. Schauen mir natürlich rein, weil es gibt nix, was uns aufhalten kann. Jetzt kriegen mir Stringy Meat. Einmal so is. Letzte Folge gesagt, oh, ich hab gar kein Stringy Meat gekriegt. Komisch, dass ich keins mehr krieg. Ah, das is jetzt unangenehm. Das is jetzt natürlich richtig unangenehm. Schaut's mit Fackel aus, Sticks und Ding. Brauchen mir natürlich e neie. Ändert ja nix. Mache ma schun mal die neue. Hat nämlich aa zwo Höhlen. War ich, glaab ich, noch nie drin. Keine Ahnung, was des für e Höhle is. Oh, Ficker. Ich glaab, des is e große Höhle dort. So ganz e große. Jo, des is die große, große. Da mir eigentlich bloß auf der Suche nach Exotik san, hab ich da jetzt aa net so allzu viel Zeig mit. Hallo? Is mir jetzt veräppeln? Jetzt komm ich da net raus, oder was? Hallo? Hallo? Ja, jetzt steht er nimmer auf. Ach komm, heit lauft's ja schun wieder richtig gut. Hallo? Ah, ich kann kotzen, Alter. Wieso baut ma sowas, dass ma da einrutschen kann, Leit? Ja, cool. Jetzt stirb ich da. Hallo. Geht doch. Ey, schun Mann, ey. So. Da ich schun gewusst hab, dass des passieren wird, hab ma uns ja aa nei gemacht. So tief is da überhaupt net. Macht eigentlich überhaupt keinen Sinn, dass ma da jetzt so Ding da, weil des is vielleicht knietief. Ja, da sag ich, dass was anders is. Aber schaut jetzt aa net so aus, als war jetzt da Exotik drin. Schaut net so aus, ne? Okay. Nix Exotik. Jetzt geht des wieder an. Keine Exotiks. So, nächste Höhle. Ma weiß halt nie, bevor ma net einegeht, weiß ma nie, was drin is. Is halt immer so. Halt die Gosch. Schaut so aus, als wann da widder nix un nix Solix drin. Schade, schade, Marmelade. Is nur Eisen. Also Tiefbau. Leider nix. Leider nix. Leider, leider gibt's nix. Aber Noni is, glaab ich, nit da. Nee. Und die zwo annern Höhlen. Okay. Also, jetzt müssen mer da uffa. Dass mer auch weitermachen können. Zwo Eisbeeren brauchen mer nur. Gehn mer da easy uff, höchstwahrscheinlich kommt der Eisbär um oder so e Schneeleopard oder Gepard oder was immer. Ich glaab, Schneeleopard heißt's. Schon widder Dinger ausgegangen. Bin aber auch kurz davor, dass ich die annern Dinger noch mach. Nee, ich glaab, das brauchen mer nit. Esse mer einfach das, was mer haben. Mir haben ja genug davon. Ich hab jetzt auch sonst keine Alternative, was mer sonst essen könnten. Hab ich nämlich alles nicht mitgenommen. Okay, jetzt hätt ich e Alternative. Aber zwo is halt auch gar nix. Das is so, jetzt haben mer Essen, dann haben mer den Ding widder nimmer. Muss mer noch viel mehr Kürbisse haben. Und immer wenn ich Kürbisse seh, lauf ich einfach vorbei und nimm's nit mit. Da haben mer auch schon mal gelandet. Fällt mir grad auf. War schon ziemlich vielen Orten gelandet. Okay. Ja. Da noch. Nochmal alle. Wie viel haben mer jetzt? Halt vier. Ja, is immer noch nit recht viel. Besser als wie nichts zusätzlich zu haben is auf alle Fälle. Und dann bauen mer uns noch schnell die Kochstell. Oh, da schau her, da haben noch. Man is nie anpflanzen allein. Also never. Ich muss grad schauen, was brauchen mer für die Koch-, ach, das is schon fort. Für die Kochstell brauchen mer was. Da is vier Eisen. Das haben mer ja den erscht. Ja. Bauen mer einfach. Bauen mer einfach schnell. Dann können mer uns nämlich den Obstsalat da machen. 15 Dinger davon. Ah, brauchen mer gar keine Kürbisse. Mir haben ja das noch. Ah, bin so doof. Bin so doof. Bin so doof, doof, doof. Halt, den brauchen mer schon noch. So. Das kommt da rein. Ich kann übrigens mal ausprobieren, ob das jetzt so vergammelt. Nee, warum? Dut des dann des net einfach? Was wollt ich jetzt? Ah ja, so is es widder. Teilen. Teilen. Des hab ich schun gemoant. So. War interessant, ob ma die jetzt mitnemme kann oder net, die Giftsäcke un so. Beziehungsweise ob ma do was kriegt dafür. Schun änder die Frage, was ich hab. Oder ob du einfach nur für irgendwas hernemme kannst, irgendwann mol. Okay, also des hammer. Kenne ma des do mol do. Kommt do noch Leder einer. Fell, des. Des, des. Un da ma hier sowieso nur des mache, kommt dann des her. Okay. Dann lasse ma des mol weiter brutzeln. Mir gehn mol auf Eisbärenjagd kurz. Ich muss auf alle Fälle besser zielen, weil wennst die ganze Zeit nur den Körper triffst, machst halt bloß 50 anstatt 500. Un des is halt dann schun en Unterschied, obst 500 Schade machst oder 50. Dann brauchst du halt aa enorm viel Pfeile. Gut schießen is schun des A un O. Ah, so. So, dann gehn ma do rüber. Is ziemlich safe, wann er vorn is. Also ziemlich safe. Sag ja. So ziemlich safe, wann er is. Ja. Sagen ma so, mir hammer jetzt Eisbärenjagdprofis inzwischen. Ach, die is natürlich bad. Durch des, dass geslowt wird. Ich glaab, dass der double geslowt wird un dann. Ah, des Wind is natürlich ungeil. Un do is dann nämlich richtig kalt. Des dauert aa noch einige Zeit. Schaue ma mol, vielleicht kenne ma irgendein Teil schun baue. Oder zwo, aber ich glaab net. Ich glaube nicht. Ba, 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 da, ba. Ba, da, ba. Di, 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 di. Kenne ma unsern Bogen nochmol herrichte. Vielleicht net schlecht. Aber ihr seht, wie nice der Bogen is un wie sinnvoll der is. Also, ich glaab, besser kannst du's gar net mache. Des is schun, schmeckt, muss ma sage, schmeckt richtig. So. Dauert schun gscheit lang, do drin des zu mache, ne? Oder is, nein, der hat einfach, glaab ich, den Kürbis als erstes gemacht. Der Vollidiot. Pfeile stellt, des stellt einfach so schnell Pfeile her. So crazy. 18, 14, ja, do fehlen uns einfach nur. Jetzt machen wir den. Das Messer kenne mer amol herrichten, wenn mer schon da han. Das is eh völlig egal. So, ich kann Eisen dabei. Ja, mol do schnell Eisen eina. Schauen wir nochmal hinauf in das schöne Land. Frag mich schon die ganze Zeit. Kann ich da eigentlich auffa, oder? Ja. Toll. Und da können wir auffa. Ja, super. Da hätt ich mir die ganze Zeit schon Zeit sparen können. Ach, jemini, jemini. 147 haben wir, Alter. Ja, wir brauchen mindestens noch zwei Bären. Wenn die wieder bloß so Crap geben. Schön is, du hörst es dann da vorne schon, wenn einer da irgendwo is. Weil er dann schon rumblärt. Der Bär. Naja, sag ja. Dann sag ja, dass er da is. Na, ein Pfeil hätt ich noch schießen müssen. Maledeit. So, wenn wir jetzt noch sauber was außerkriegen an Fell. 12. Ja, das reicht halt immer noch net. Das reicht halt immer noch net. Müssen wir noch mal kurz schauen, ob da vorne noch einer is. Ja, man kann da schon so fighten, aber wird schon hoppig da drinnen dann. Im Schnee en Bären zum Fighten ohne Rüstung. Und vielleicht is da vorne jetzt einer gespawnt. Wer weiß das schon. Das is immer ganz witzig, weil meistens dann, wenn du das brauchst, findest du koi. Und wenn du das net brauchst, dann han se immer da. So. Jetzt haben wir mit dem Essen auch noch mehr Lehm. Natürlich richtig nice. So, da. Ohne dass da koi Tiere han. Das wundert mich grad. Ich glaub, wir haben bloß noch Fleisch und en Linker, oder? Fleisch und Rüstung braucht man halt noch. Schauen wir noch mal auf hier. Is jetzt, wenn jetzt en ka Bär da is. Brauchen mer halt jetzt noch einen, der wo nochmal 14 gibt oder so. 14 oder 16 war am besten. Einen, der wo 16 gibt, war schon richtig gut jetzt. Nicht bloß einen, der wo 8 gibt oder so, das ist so ein Standardding. Das ist ja so einer, der wo wenig gibt. Das ist halt nervig. Schaut nicht danach aus. So, noch einer da. Aber es tat's noch schon hören. Ah, doch, da schau her. Scheiße, ne? Kannst verstehen, dass du deprimiert bist. Kann die verstehen, Eisbärle. 22. Ich glaub, das trotzdem nicht gelangt. Ich glaub, das noch nicht gelangt. Technikbaum. Also, das haben wir, das haben wir. Ja, doch, kann gelangen. Kann gelangen, dann können wir endlich ins Eisgebiet und das erste Mal mit Eisbärenrüstung ins Eisgebiet. Und nicht bloß bauen und anschauen, sondern einmal usen. Dann hat's sich endlich mal rentiert, dass wir's ausgebaut haben. Und übrigens, man kriegt immer noch Punkte, auch wenn man über Level 40 ist. Wir haben jetzt Level 42, glaub ich. Und wir kriegen trotzdem die Punkte und wir können wahrscheinlich alles voll machen. Wenn ich das mal überleg, so. So, ich weiß jetzt grad gar nicht, was ich noch machen soll. Da kann ich nur mehr Schaden machen. Nahkampfschaden brauch ich überhaupt nicht. Gesundheitsreck, mehr Gesundheit, Bewegungsgeschwindigkeit. Was ist das da? Ertrag durch Schlachtung. Das ist Nahrungssuche. Fallschaden zu vermeiden. Dann machen wir einfach mal 100 Prozent mehr Leben. Machen wir jetzt einfach mal. Jetzt haben wir mehr Leben. Gehen wir aufs Inventar, essen wir unser Fleisch. Jetzt müssen wir höchstwahrscheinlich unser ganzes Ding fertig machen können. Na, natürlich nicht, weil wir die Hosen noch nicht haben. Ne? Oder? 18, 14. Ich glaub um eins, oder? Um ein einziges Vieh geht's nicht. Schau dir das an. Oh. Seid ihr solche Pisser, hey. Seid solche Pisser. Ernsthaft. Jetzt fehlt mir ein Vieh. Möcht's mich doch echt verarschen, ey. Machen wir das schnell voll. Ja, das ist unglaublich, oder? Jetzt kommt ein plötzlicher Sturm. Du möchtest mich so veräppeln. Jetzt waren wir wieder im Eisgebiet und immer wenn du aus dem Eisgebiet rauskommst, kommt dieser blöde Sturm. Und letztes Mal ist uns das Haus abbrennt, weil wir nicht da waren. Ey Gott. Stor, Holz. Na, Sticks. Wehe, unser Buden geht wieder kaputt. Ja, das müssen wir jetzt abwarten. Das gibt's für euch. Also sehen wir uns nach dem Sturm. Bis gleich. So, jetzt haben wir wieder da. Ich hab Eisbärenrüstung schon fertig gemacht. Wenn man nicht so, ist jetzt nicht so Echt essentiell wichtig, dass ihr des seht's. So, jetzt schauen ma mal. Oh, wart. Jetzt fallt mir auf, jetzt is 6. Jetzt wird's kälter. Sollt ma vielleicht doch nochmal schlafen gehen. Oh, Kacke. Des is mir grad gar net so in den Sinn gekommen. Des hab ich jetzt wieder gar net aufgepasst. Lass ma des kurz ausziehen. Weil sonst wird uns zu warm. Aber jetzt sehen ma gleich, ob die Rüstung besser is als wie die andere. Einmal kurz schliepen. Sleepen und dann wieder back in das Eisgebiet. Badam, bam, bam, badam, badam, bam, bam. Okay. Okay. Und jetzt geht's wieder hinauf. Oh. So. Jetzt aber. Haben ma sogar noch en Buff mehr dafür, 10 Minuten. Des is schon mal ganz gut. Sollt ma eigentlich außerkommen. Einekommen, außerkommen und sogar noch zurücklaufen vielleicht. Aber meistens überschatzt ma sich ja. Von dem her. Jetzt gehen ma erscht mal rei. Oh, ich schätz, irgendwie so was war der näher da als sonst. Was ma da noch? Essen, des isst ma noch. Okay. Weiter runten. Tatsach. Ja. So kann's gehen, ne? Diese Bogen und Pfeile, die sin einfach brutal gut. Das is unglaublich. Okay. Machen ma einmal die Fackel wieder aus. Jetzt wird's dann nämlich auch hell hier. Markieren ma uns die Stelle, wo ma hin müssen. Ziemlich weit da unten, ne? Weiß gar net, wo des is. Schau, irgendwie, vielleicht is da e bissel was Neies jetzt oder so. Is ja verhältnismäßig kalt da, ne? Momentan. Interessant. Minus 7 Grad is schon viel. Für tagsüber. Normalerweise hat's immer so minus 5. So. Schauen ma mal. Haben ma immer nur 119. Wir brauchen bloß so wenig Pfeile, ne? Is mir schon aufgefallen. Man braucht halt einfach fast keine Pfeile mehr so. Is des e Bär, der wo da rumsteht? Oder is des e Stor? Ich glaub, des is e Stor. Ja, auf alle Fälle in die Höhle da oben reingehen und schauen. Möcht wissen, ob da Exotics drin haben. Aber jetzt machen ma erstmal des mit dem Bio-Ding da unten. Oder da hinten. Ah, da hinter uns is einer gespawnt. Sieh wieder. Do vorn misst des irgendwo sei, aha. Okay, dann schaue mer mal. Dann schaue mer mal. Dann schaue mer mal. Do is aa widder ener. Ja, du kannst do scho. Ich glaab, do kannst XP farmen bis zum geht nimmer. Scho cool, mal so richtig in einem Schneegebiet und so. Ich glaab, ich seh den aa scho. Aber es is halt 100 pro entweder han's Wölfe oder es is Eisbären. Eins von dene zwo Sachen is. Ich glaab net, dass Leoparden wären. Eher unwahrscheinlich. Aber wenn's zwo Bären wären oder wenn's ener wird, is scho strong. Stell dir mal vor, mir hätten den annern mit dem gemacht. Den ersten, den Jaguar. Hui, des wär aber lustig gewen. Wär mer schnell fertig gewen mit dem. Do liegt er. One more warhead, then we can all sleep tight. Till the next time UDA loses one of their toys. Arm that thing and watch your back. All right, it's hot. One enzyme warhead coming up. Stay close in case it changes its mind. Surprise, surprise. The locals don't like you firing up the satellite. You're gonna need to take care of this. Good kill. Nice. That might have been the one that ended you. Glad you're still here. 72. Ja, 72 is scho was, ne? Aber kriegt halt aa fast nix. Warhead ready when you are. Genau. Last one. You got enough bioenzymes there to reshape a decent chunk of this planet. I guess that's why the UDA don't want it just lying around. Time to head back to the dropship. Ja, ja. Gehn mer jetzt erst mal in die Höhle. You're about to make the UDA real happy. Hä, was is denn do los? Ach, do gibt's die Mushrooms. Aha. Weiß nimmer, wie's do so kalt drin sei kann. Mann, wenn mer do owwe fallen. Des is halt doof, ne? Do war nix dabei, wo ich was bauen kann, ne? Nee. Lieber nicht. Okay, also do werd ich jetzt also vom Sturm scho erfasst, lustigerweise. Anscheinend. Kupfererz, Pilze, Eisen. Wer nicht wagt, der nicht gewinnt, ne? Denk ich mal immer wieder. Des is crazy. Leichten einfach irgendwie so halb. Ja, do braucht mer unbedingt was, dass mer do was bauen kann. Da schaut's schon wieder so aus, als tät ich da gar net auffikommen. Muss ich auf alle Fälle weg da, weil ich sonst net hupfen kann. Ach, geh. Jetzt bin ich da runnergefallen. Mitsamt der Rüstung. Ah, das is jetzt blöd. Jetzt müsst ma das auch noch holen wieder. Ah. Okay, das mach ich aber. Ganz ehrlich, das mach ich aber ohne euch. Das is a Kaas, wenn ich das jetzt eigentlich auch noch mitnemm. Das mach ich ohne euch. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal. Links unten zur Icarus Playlist und rechts geht's direkt zum Kanal. Bis zum nächsten Mal. Ciao.